مساء الخير عليكم، معكم سلمى بكوش مباشرة من MIT. بصح مانيش وحدي، معايا الكيندي رزيق. واش راك الكيندي؟ الحمد لله. لاباس؟ لاباس. شوف، هذا فيديو live، la communauté algérienne يتفرج فينا مباشرة. رانا في MIT، دوك شوية هكذا يدن العيشة، راهي 5:30 تاع العشية. donc الكيندي، في live صغير برك، قول لنا كيفاه جيت ل MIT. bon، انا باحث في MIT. قبل هذا كنت ندير الدكتوراه تاعي في جامعه امريكية في كولدو، وقبل هذا كنت طالب في جامعه باب الزوار، l'USTHB. جيت من l'USTHB الماريكان؟ ايوه. عاد قلنا كيفاش. J'ai fait ال master تاعي و licence في l'USTHB. بعد I applied for a PhD. And I was accepted. Voilà, donc mais le parcours تاعي باب الزوار I was involved in research projects. وانت étudiant في باب الزوار؟ أيوة, I was also involved in student competitions and all of these things add a lot of value to your resume, to your application. Like as a student involved Yeah, في ال community وفي ال research. أيوة, for research and for in student competitions, all of these things add value to your application when you apply for grad school in the US or anywhere else. So what were requirements to be accepted here? Like you can explain more the process of your candidacy to join MIT from like to join American University as PhD from USTHB graduation. Go ahead. ايوه sure. الحاجة الاولى مهمة بزاف هي les notes تاعك لازم يكونوا ملاح. Okay. D'accord. Donc نروحو. نروحو. لازم les notes تاعك يكونوا ملاح parce que they do give importance to your grades. Transcripts تاعك. يحبوا يشوفوا ال classement تاعك. D'accord. Donc c'est vrai que حنا les moyennes في الجزائر تاعنا هابطين شوية. Par exemple تلقاي parfois واحد جا le premier بصح جاب 15 de moyenne ولا 16 de moyenne. هما 16 de moyenne عندهم c'est rien du tout. Donc il faut toujours dire le classement تاعك. زعما classé number 1 ولا number 2, that's great. Then? The grading system تاعنا احنا is different from the US. You have to highlight the ranking. هذه حاجة. الاولى les notes يا جماعة. الحاجة زيد. الثانية، since you are interested in a PhD and PhD is all about research, it's very important انك تكون involved في research projects كي تكوني student. يعني تقدروا انت student وتبوبليي؟ Of course. كيفاش؟ اعطينا des You conseils. don't necessarily have to publish, but at least you want to be part of research projects that happened in your school or in other institutions. And أنا كي كنت في باب الزوار كان عندي أستاذ في باب الزوار impliqué تسمى l'important. اساتذة في كاع الجامعات الجزائر اللي راح يكونوا intéressés يمبليكيو les étudiants في les projets de recherche تاعهم، normal يعني you have to ask her. Donc هذه is very important. You have to knock on their doors and ask them if they can be involved. If they want to involve you in one of the research projects, and I'm sure most of the professors would not mind يعني. So, هذه حاجة، والحاجة الثالثة هي إنه يعني it's always useful إنك تكوني part of student competitions مثلا that واش happen. les compétitions اللي كنت فيهم؟ أنا في وقتي كانت مثلا كان Imagine Cup. صح، دوكا أظن كاين much more competitions that are accessible to students. الجزائر يعني مثلا ACM programming competitions هذوما they are valued بزاف. Which is great، يعني students can be part of them and they can add a lot of value to their resume when they participate in those. For example, دوكا كاين hackathons in Algeria and outside Algeria. If you can be part of those, that's also it adds value to your resume. وكاين حاجة مهمة ثاني اللي نظن أي طالب في l'informatique يقدر يديرها، هي أنه يدير des projets ويحطهم في GitHub. Okay. تاع les programmeurs. Voilà، donc هذه GitHub، ال GitHub profile تاعو راح يعطي له بزاف visibilité. وحتى les projets هذوك ما يستعملوهمش ناس بزاف ما يهمش، بصح على الاقل when he applies يعني for position تاع PhD ولا surtout في l'informatique، PhD we value programming بزاف. يعني انت باش قبل ما تاكسبتي. PhD student في top school في امريكان، you want to make sure ان ال student هذا يعرف يبروغرامي très bien parce que that's what you will be doing all the time في امريكان. Computer science program. Donc you have to give visibility to your projects، حطهم في GitHub. ولا even better if you can be part of an open source project. That's even much better. And yeah, so all of these things, at least for computer science students, يعني, can be very helpful, and they can give them a profile that make them good candidates in any top school يعني في العالم. ماشي فقط في امريكا، يقدر يروح وين يحب يعني. والطالب الجزائري عنده راك تشوف باللي الطالب الجزائري يقدر يكون عنده Of course. potentiel؟ Oh, absolutely. No. طالب جزائري كيما اي طالب في العالم يعني، عادي، ماشي زعما والناس اللي يقول كي جا لك جزائري، donc ماشي زعما كي جا جزائري زعما راهو inférieur على واحد جا من الصين. No, ça n'a aucun sens. الجزائريين they have the same يعني the same potential as anyone from anywhere in the world. Donc voilà, and يعني يقدروا يجوا لامريكا directement، ماشي لازم يروحوا لفرنسا اول ولا يروحوا لأوروبا. يقدروا facilement يجوا لامريكا كي يخدموا profile شباب تاعهم، كي يكونوا des étudiants يقدروا يجوا لامريكا ويديروا PhD في top schools وعادي يعني، but they have to believe that they can do it. حنا جزائريين كاين بزاف they don't even apply. That's والناس اللي عندهم impostor syndrome، يقول لك زعما انا نجي نقرا في MIT ولا هارفارد ولا They should not do it. يعني they should not have this syndrome parce que, as I said, they have the same potential as anyone else. وتانيك they have to ask themselves a question: what's the worst that can happen, right? Really. Really, I mean, okay, what's the worst that can happen? They reject you, fine. What's the problem, right? I mean, at least you prepared yourself and you built your profile, which is all great. حتى ولو ما قبلوك في جامعة X يقبلوك في جامعة Y يعني، بصح في الأخير راح تكون winner، يعني أنت حتنجح لأنك خدمت a good profile, you were involved in research projects, you were involved in student competitions, you had good grades, so all of these will obviously lead you somewhere good يعني. So that's the idea. والجزائريين bien sûr عادي يعني they can join top schools with no problem. فقط لازم نحو هذيك الفكره تاع الجزائريين cannot go to top schools في امريكان ولا they cannot go to some places، يقدروا فقط يروحوا مثلا الجامعات الفرنسيه وخلاص. No, هذه فكره خاطئه يعني. كاين واحد مثلا صاحبنا نذير وهنا ثاني التحق في الدكتوراه تاعو بجامعه صينيه يعني راقيه واسمها Tsinghua University, which is a top school في la Chine. Donc voilà, we have to open up our horizons يعني ونروحوا لاماكن اخرى، يعني فقط ما نقعدوش في مكان واحد مثلا في فرنسا ولا ما باليش وين اماكن اخرى يعني اللي الجزائريين ما في يروحوا ليها. لازم نروحوا لاماكن different يعني في امريكا مثلا في الجامعات الامريكيه ولا الجامعات الصينيه ثانيك مليحه. Voilà, donc يعطيك الصحة، يعطيك الصحة الكندي. Anyway. Donc كان معنا الكندي رزيق، post-doc في جامعة MIT اللي رانا فيها دوكا، ولازمنا ناخذ صوت فوتو قبل ما يطيح علينا الظلمة ويدنا العشاء. Donc pour résumer واش قال لكم الكندي: اخدموا على le CV تاعكم، اخدموا على les notes و les bulletins وال relevé de notes، اخدموا على les compétitions, y a beaucoup de compétitions pour avoir de visibilité، programmez وحطوا les projets تاعكم في ال GitHub. وحاجه واحده اخرى، اذا كاين des projets de recherche في l'université تاعك، veuillez vous impliquer. Voilà. ما ننساها، c'est English, bien sûr, it's obvious انه you have to be comfortable with the language. وفي الجزائر دوكا تقدر تحكي انجليزيه parfaitement بلا ما تخرج من الجزائر يعني عادي. كاين دوكا des écoles، كاين des programmes باش تعلم انجليزيه في الجزائر وتجوز le test اللي هو TOEFL او كاين زوج، كاين TOEFL وكاين IELTS و GRE هذا باش تروح grad school. ايوا، donc هادو les tests تقدروا تجوزوهم عادي من الجزائر وتجيبوا فيهم de bonnes notes. يعني انا كي كنت عايش في الجزائر ما كنتش رحت لامريكا قبل ما نجي لهنا الدكتوراه يعني، وعادي جوزت TOEFL، جوزت ال IELTS، وتعلمت انجليزيه في الجزائر يعني، وكنت نقرا في جامعه جزائريه يعني. Donc of course it's very doable. يعني انجليزيه حاجه، وكاين حاجه واحده اخرى ثاني نسيتها، هي ال internships, les stages. كي تكونوا طلبه في الجامعه حاولوا تلقاو des stages, des entreprises. اللي يديروا عفايس interesting. مثلا في l'informatique كاين CERIST يديروا des projets، كاين بزاف des projets de recherche يديروهم that are very interesting. تقدروا زعما في الصيف تروحوا لل CERIST وتقولوا لهم est-ce que نقدروا نخدموا معاكم comme des volontaires، ما يخلصوكمش، okay، for 3 months تقدروا تكونوا involved in research projects في CERIST ولا في CDTA ولا مثلا pour l'informatique، ما باليش في les autres domaines واش كاين، وتعطيكم a lot of experience، research experience، وراح تزيدوا company في ال CV تاعكم، research company ولا research organization كنتوا فيها، حتى لو ما publi يتوش papers، يعني راح يكون في ال profile تاعكم باللي you were part of research institution at some point، and this adds also a lot of value to your resume. Okay، I think. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة الكندي. donc كيما قال لكم، l'anglais و les stages. انا نخليكم دوكا ونقول لكم مع السلامة ونتلاقاو في محتوى قادم ان شاء الله. سلام.